Al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'du. Samo kito hormati tentunya para pemuka-pemuka masyarakat, Bapak Lurah, kalau di kampuang ambo, Bapak Desa atau Pak Wali Nagari, tapi di siko Pak Lurah. Selanjutnya kita hormati tentunya para ulama, para ustaz, para guru-guru. Selanjutnya kami hormati para pengurus pembangunan Musala Muhammad Nur Syekh, Jalan Sri Rezeki, Gang Berkah, RT 01 03, Kelurahan Bulaan Balai Kandi, Kandi ko Kandi yo? Kandi, Kota Payakumbuah. Khusus dan istimewa kapado apak-apak yang duduak di lua, apak-apak yang di dalam, amak-amak, ande-ande, etek-etek, umumnyo induak dunsanak ambo yang telah berhadir. Maaf, terlebih dahulu, Bapak, mungkin ambo babahaso Piaman jo bisa, yo, Pak. Ndak babahaso Indonesia, mana, Pak? Maaf, Ibu, ya, ado Ibu ndak ngarti bahaso Minang, nak? Kalau ado ndak mangarti bahaso Minang, ambo tuka bahaso ambo bahaso Indonesia. Tapi ambo yakin untuak Kota Payakumbuah, Ibu, mayoritas 99,9% mangarti bahaso Minang. Yakin ambo. Baik, pertama sekali, untuk pertama kalinya kita bertemu muka, mari semua kita bersyukur kehadirat Allah. Karena malam ini, dengan izin Allah, dengan kodrat Allah, atau dengan kehendak Allah, kita bisa bertemu. Nan jauah bisa tibo, nan ampia bisa datang, itu tidak terlepas dari kodrat dan iradat la ilaha illallah. Ulang baliak dunsanak, la ilaha illallah. Dan selanjutnya kita berselawat kepada arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitu yo Habibana atau Habibullah Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik bapak-bapak dan ibu-ibu yang hadir atau yang tidak hadir, yang menyaksikan di Facebook, di YouTube, bahkan ada di streaming dari TV Denai, Pak. Bukittinggi kan? Parupuah. Ah, ya, mungkin yang menyaksikan kami, Payakumbuah, Pak, Parupuah kan? Awak dikicuah. Jadi urang Payakumbuah, jadi Parupuah. Yo, di mano sajo urang Payakumbuah barado, apo banyak tadi bukan urang Payakumbuah di Jakarta, Ibu, di Medan juga ada, di Pekanbaru pun banyak bana, Bapak Ibu yang hormati. Jadi, di mana saja Anda berada, khususnya urang Payakumbuah, Kota Payakumbuah, malam hari ini kami barado di Musala Muhammad Nur Zain dalam rangka pertemuan perdana, Bapak Ibu. Ambo sabananyo bangga diundang kamari. Tapi sampai hari ini ambo alun tahu, Pak, sia nan maundang ambo sabananyo. Ambo ndak tahu dah. Yo, agak ajaib. Ambo kini kan main online tu, Pak. Jadi, tak sia nan maundang, tahu, Pak. Tapi dek karano kemajuan teknologi canggih, kito harus menghargai. Hari ini tu diundang ambo ka Pariaman, ndak usah. Lah di WA sajo lah. Tapi jan lupo, Pak. Ambo di musiko surau jo ndak ado. Ambo kaduan ka polisi. Baik, qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina kepada Allah gara-gara urusan dunia. Maaf, dunsanak, ko panyakik dunia kini ko. Mereka tinggalkan Allah gara-gara harta. Coba, masih banyak, Pak? Silakan masuk. Turun di luar tu udah agak angek-angek tu, Pak. Awak dalam tu pakai AC. Jadi, apa tahu orang luar-luar tu kadang dibarangin, gitu kan. Padahal masuk ke AC, ampek, kan? Cie, duo, tigo, ampek. Ulama, ibu, apak-apak, saudaraku yang hormati, atau yang menyaksikan kami di mana saja berada, kato Allah, jangan tertutup Allah. Jangan talampok Allah. Gara-gara apa? Gara-gara mauruih dunia. Maaf, sanak ambo, di mana saja orang Islam hari ini bermasalah dengan dunianya. Dek dunia ko lah, mako nyo lupo ka surau, Pak. Nyo lupo ngaji lai, nyo ndak ado baco Quran lai, nyo ndak ado salawat lai, nyo maleh ibadah. Kenapa? Urusan dunia menumpuk apa-apa. Malam tadi ambo jo Bupati Agam Pak AWR, acara tabligh akbar di Nagari Lubuk Basuang, di Kabupaten Agam. Ah, kato baliau sudah bagian sambutan, "Maaf, Tuanku, ambo ndak bisa doh manantian mangaji. Sabab kini ado satinggi ko di kantua mangku anak ka taruih tanganan, ka diantaan ka Padang bisuak tanggal 7." Iyo, Pak. Banyak tu, Pak. Iyo, terus, terus, Bang. Pak Werko, oh iyo, Pak. Silakan. Ndak bisa dek Tuanku mangaji, ndak talakik dek sumbayang, ndak bisa mambaco Quran, ndak bisa salawat. Apa problemnya, Tuanku? Dunia. Dunia ko bahayo, Pak. Dunia ko indah, rancak, rame, manis, sopan, tadayo, Pak, nyo. Sainggonyo urang kurang ibadah, gitu, Pak. Maaf, dulu, Pak, sudah sumbayang tu cek dulu urang, subhanallah 33 kali. Takana di dulu, dulu. Kini masih, oh, alhamdulillah. Oh, maaf, namonyo tak talaki. Kini kalau banyak tak talaki tu, dah, Pak. "Assalamualaikum warahmatullah," kato imam. "Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah." "Assalamualaikum warahmatullah. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Urang baco astagfirullah, astagfirullah, Allahumma salam, wa ilahukum, ayat kursi, kul fatihah, baca ini, baca itu, tasbih, tahmid, takbir, dan tahlil. Nyo ndak talaki je lai. Assalamualaikum warahmatullah, astagfirullah, nyo tagak, lari. Ado dikaja kalau apa-apa, mamain chip atau kalau kini, tapi apa-apa sih, pun ado. Masa surau sarancak tu, dia kan main chip lah, bodoh lah. Piro suah tu chip? Tak tahu kita. Ambo nak bayar, ambo cuma awak ni lah dewasa, bapikia je lah. Cino ni kan. Ndak ka ado ge mano doh, wahai para peserta chip, para pemain game online, para pampok-pampok online, mulai hari ini baganti awak dikicuah dek Cino. Lawan kalau di online ko Pak Cino. Duo hari itu manang, tigo hari itu manang, batua masuak ka manang sajo tadi. Hati-hati, generasi muda, nan umua 50 tahun ka bawah, pakai Android, ah, rentan ko kanai, Pak. Kadang-kadang bajago malam tu, Pak. Kalau dulu BT, kalau kini BT tu lah online apa dah, Pak? Dah dulu, Pak, pakai ko. Nyo cuki je sekarang. Cuki. Lah jam 2 tu, tu pulang aja. Kok dalam zaman kau tak jauh. Lah jam 2 malam. Aduh, eh, mana dulu tu lah? Iyo tu, bukan situ. Apa? Kenapa tu sampai dah? Awak kan sudah dewasa. Awak diagiah Allah sempurna, diagiah Allah pemikiran, diagiah rezeki, diagiah waktu. Cubo pagunoan. Pagunokan waktu, pagunoan kalau dak kade masuk ke mana tu? Pagunoan. Ayo tak, kali mengerti mana? Beko kalau bangih ka ambo ya, jan ambo pikir urang nan maundang ko bangih ya. Kan iyo nan maundang ko kamari. Contoh aku tu kasar-kasar bana, ayo se bangih, jan ambo bangih, kan iyo nan maundang kamari. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin nan di lua jo nan di dalam yang sangat ambo hormati. Jadi, kito ulang baliak, Bapak Ibu. Di apo inti sari kaji awak ko? Apo TIK ko? Intinyo adalah jan sampai kito di siko terlupakan Allah gara-gara Jadi urang kayo, rancak jadi urang kayo. Kok dapek iyo awak stabil beko baru kayo deh. Kok dapek pangkek awak tinggi deh. Kalau dapek anak-anak awak pangkek dah nyo. Kok dapek awak mewah semuanya, mantap, makin kayo urang muslim, makin hebat. Tapi Bapak Ibu, makin banyak kekayaan, makin lupo Allah Ta'ala. Ulaika humul khasirun. Orang ini rugi. Coba yang ada baik, bagi yang lah tahu, alhamdulillah, nama yang dah testimoni kita ni. Cobalah. Siapa tadi? Amak, amak lah 45 berapa? 27. 72. Serius, ya? Kalau di ateh 60 tu, tu mungkin lah, paling-paling 59. Ah, ya, betul. Alah, alah, 40. Tipih di bawah itu. Iyolah, 49, 47 lah. Kalau mudo lo, pada umur gua, ndak tahu arti gua. Ah, cuma gua tanyo ka Apak, alah di ateh 40 umua Apak, alah ado urang batanyo ka Apak salamo 45 tahun ka bawah, Pak, lah ado tibo pertanyaan, ma rabbuka, Pak? Lah 48 tahun umua Apak. Lun pernah sakali alah juo dapek tanyo, man rabbuka, Pak? Iyo. Malah. Alah. Alah, ado, eh. Ah. Maksudnya apa tu, tahu? Lah 60, lah 70, lah 45, 80 umua dunsanak, lun pernah batanyo urang lain atau malaikat ka awak, ma rabbuka, lah, tahu? Iyo, bisuak 15 datiak baru urang kubua, 15 detik. Nyo tujuah langkah, Pak. Bakubua di situ, satu langkah, dua langkah, tigo langkah, ampek langkah, limo langkah, anam, tujuah. Tujuah langkah maninggalkan kuburan orang yang mangantarkan anda ka kuburan, lansuang malaikat mananyo, "Man rabbuk?" Sudah vaksin tak paralu. Ma vaksin tak ado tu. Jadi kalau ka bandara, bisuak iyo paralu. Yo, kini awak lagi lo dek vaksin ni, apa namo? Kalau vaksin tak boleh sekolah, vaksin tak boleh, boleh ikut, kalau macam indak boleh lah. Tu cuti lah, cuti lah, wah, cuti lah. Apa? Vaksin kan ada putih, kan? Nah, nah, itu kan apa? Di kubur kan tembak atau waktu lo kan vaksin tu lah, dua puluh tu lah. Tibo lah kubur, tibo balik, ah, kau vaksin. Di laut sini ada yang cuma lihat. Apo mukasuik tu? Mukasuik lah sakian lamo awak iduik, awak alun pernah mamikiakan lai, Bapak Ibu, nan ka dibao ka akhirat, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka. Ini positif dan telah kito yakini basamo, Pak, bahwa tibo di kubua kito ditanyo. Mak, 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 ni picayo, Pak? Mak, mak, kawan yang jadi picayo, Mak? Awak lo dia ini, belum. Iyo, boleh mano-mano ni, iyo pulo. Lah sakian tahun awak iduik, pernah ini pertanyaan datang. Oh, tibo-tibo nanti dalam kubua, langsung ditanya, "Ma rabbuka?" Ndak kalau ndak tajawab, "Ma rabbuka?" Ma nabiyuka juga gagal, ma imamuka juga gagal, ma kiblatuka gagal, ma akhuka juga gagal. Kenapa? Nyo dasarnyo di ma rabbuka. Kalau putuih dek awak, paham awak, tajawab dek awak, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Oh, kalau kini bukan aja. Kalau kini amak tu tajawab satu ini. Sia Tuhan amak? Ah, kan? Sosok-sosok sarugo je, Pak. Ya, kalau dalam kubua nanti ini, Pak. Kalau kini lah bisa apa macam? Nggak masuk dulu. Kalau dalam kubua ni, siapa nak buka Allah? Itu jawabnya. Ndak perlu dan lain kata Allah. Langsung selesai nanti itu, Pak. Tembus salah. Tapi kalau ciek tu gagal, dah, ma rabbuka? Aja, weh, ado putih bawa siang. Aja sakik. Iyo, Pak. Tujuan ini, tujuan latihan baru dalam kubua itu ni tanyo deh. Awak mau dari apa? Ndak bisa itu, ndak. Ndak bisa oleh itu, dunsanak. Ndak bisa oleh itu menghadapinya, doh. Makanya tu, jauh lagi awak ka mati. Jak kinilah kito siapkan sia Tuhan. Nan partamo sakali kaji dulu, yaitu kalau ka manjawab Allah tu, kito cari definisi nan dikecekan Tuhan tu apo. Tantu lah, nan dikecek Tuhan tu apa? Allah tu namo Tuhan, Ar-Rahman namo Tuhan, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Aziz, Jabbar, itu namo Tuhan tu, Pak. Namo itu. Muhammad Arif tu namo ambo tu. Namonyo bana. Ah, bahaso siko namo tu, pakai no. Apo bahaso siko, Bu? Namonyo, ndak namonyo. Yo, namonyo, namo Allah tu, namo itu, namonyo, namo no, pakai sembarang lah. Penting tu sangat berarti. Kalau Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, tu namo dari Allah Ta'ala. Yang ditanyo bukan namo Allah, yang ditanyo kek sia Tuhan tu, makasih. Di definisi Tuhan tu apo tu? Definisi Tuhan tu nan dikarajoan sungguah, nan diantian tagah. Tu baru tajawab. Kalau awak itu bilang mangarajoan nan disuruah dunia tu. Manggaleh, ambo caliak, Pak, kalau ka Manggaleh, ka Pasa Paikubuah, ka Manggaleh, ka Aua Bunian, ka Padang, ka Bukittinggi, ka Manggaleh, ka Pasaraya, ka Padang, jam 4 lah jago di siko, jam 4 pada siang. Wah, iyo kato tu, pai Manggaleh. Kalau pai dinas, takah tu, bisuak di Jakarta, tiket jam 7.30 pesawat, jam 4 lah barangkek di siko tu. Apo masalah ko? Urusan dunia. Tibo hari Minggu, urang libur hari Ahad, hari Ahad. Ha, singajo nak jago, mulai lalok jam 2 ni nonton bola lah, sampai jam 11 pagi. Jadi lagu-lagu papaya maya. Manggalagak. Malaikat tacengang lo, au kamu. Kalau malaikat tacengang lo. Mangana boy pacar. Kalau itu urusan dunia juara satu memang. Nyo dulu, nyo capek tibo, takuik bana talambek, urusannyo urusan dunia. Tapi kalau urusan akhirat, ha, cilu. Cilu tu kan tentu maksudnya tidak wujud maksudnya. Entah lu, tunggu dulu, tunggu. Tunggu. Answer dulu. Sudah apa answer lah. Tapi apa dulu lah. Wah, kau mambaliak WA dulu, ah. Lalu kau Facebook, sabuah lah sarai. Facebook lah, Instagram lah, segala macam lah, YouTube lah, kalau mamasang, oh, chip tadi ke lah. Ya, saja. Lah, maaf Bapak Ibu, ambo duduk, ambo cuma mangatokan bahwa dunia ini hanya sementara. Dunia ko sabanta, Pak. Awak lah picayo jo aku. Kami lah tahu bahwa dunia tu qalilun minal qalil, sedikit daripada sedikit, sabanta daripada sabanta. Tapi yang sedikit ko, Pak, bisa mambuek awak lupo kapado yang iyo bana. Kalau istilah pian mano tu, Pak, ilang nan iyo bana dek nan indak iyo bana. Ilang ameh dek basi, Pak. Ilang akhirat dek dunia. Dunia ini apa? Dunia ko fatamorgana. Rupo jo dunia ko kironyo, Pak. Ambo 42 nanti ko, umua ko. Ambo lai 78, 43, sabanta lai 44, sabanta lai 45. Sabab mungkin ka tiap urang tu, kalau dah mati-mati, ambo sakik, satu yang buat. Kalau dah mati-mati dah, eh, satu yang buat. Nah, lagi tu, ambo lah mancaliak saketek dunia ni, Bapak Ibu. Dalam 43 tahun yang habis umur, Pak, lah nampak bahwa dunia ni indak iyo bana, Pak. Ambo caliak urang kayo, Pak. Ambo caliak urang kayo, pai ambo ka rumah silaturahmi. Tigo tingkek rumah, makan basamo baliau. Kiro sakayo apo pun manusia ko, Pak, hak makannyo samo jo, Pak. Oh, makan kayo tu tigo tendong makannyo, samo makan. Jo mamakai, kalau di Pariaman, paling tinggi pakai ka bupati tu, ajo buliah muni batambah. Ambo makan lo, ajo satribun jadi ka bupati. Ambo makan lo, Pak. Cubo liek. Tinggi pakai tu, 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 satu pakai tu. Makan apo jo inyo, Pak? Samo lo jo. Ciek lo kalau tambah. Ambo ciek lo. Oh. Jadi pangkek tinggi, kayo bana sangaik kayo, ndak ado babeda tu. Samo di ati Allah rasaki Bapak Ibu. Di pangkek tu ado di tongku rupa. Kayo tu rupa. Kalau rupo ko ndak iyo bana, Pak. Bagi contoh. Nampak dek awak di balai. Di balai, di balai. Balai lah urang. Apo maksud pasar? Nampak dek awak di pasar pantuak bini wak. Bini wak lah di mana? Ah, pantuak bini dia nak pantuak, eh. Bini wak lagi tu. Oi, bini wak nampak dek awak pantuak laki dia nak pajago, ah. Laki wak lagi tu. Maka, dunia ko baitu, Pak. Bantuak kayo sabananyo dak ado. Bantuak bapangkek sabananyo dak ado. Bantuak iyo rupo rumah rancak, oto mewah, pangkek tinggi, bantuak gagah, model apo misalnyo. Model apo lah, cek foto itu. Ma foto? Itu si mana Pak foto? Di mana Pak foto benda tu? Andai masih kau cari foto, dapat yang baru, dapat yang rancak. Iya. Jadi, hakikat dunia tu toko apa? Lahwun wa la'ibun, permainan saja. Caliak contoh, ya. Ini contoh lah. Si Joko, tahu ibu si Joko? Kok nak Jokowi, kok nak? Kok si Joko urang Minang, tak? Urang Minang kan banyak urang ngomong, Joko. Si Joko mambali kudo. Berarti dulu ko contoh mah, putuih kaji baibarat, putuih ilmu banasakah. Lanjut sampai. Ini lah bahalam baik saudara. Kalau lagi laki sanga 10. Laki sanga 100 tu. Laki sanga 200 tu. Ya, boy dah. Ambo jenguk ko putuih 2 jam je ka baliak ko, kiro 3 jam labiah baliak. Oh, barangkek jam 4.30 lah, ancang-ancang jo anak cepet lah jua. Kito jo buah kupe bungkuah, ko makan jo. Oke jo. Kupe bungkuah ko malampaui duo kabupaten kota. Kota Padang Panjang, Loka Aceh. Kabupaten Tanah Datar, Loka Aceh. Duo di musuh. Iyo kan? Sakik malam bilo di Maek, di Maek, Maek tahu lah siapa? Maek, Dong Gambia, kan? Itu la ilaha illallah, kecek bokok 2 jam satangah, 4 jam satangah ka situ, la ilaha illallah. Kadang-kadang sinan kampuang dibuek. Iyo, masuak jalan duo tu baru, hati-hati boleh main. Tuhan Allah sayang kayo. Yang mana? Ah, iya, kawan. Kabupaten ini Pulau Kota namanya. Pak Sudirman, siapa ini bupati ya? Saparudin, nah, Pak Saparudin bakas anggota DPR provinsi, ya, saudara. Lalu semua dulu di kumpulnya. Ulang aja, Bapak Ibu yang saya hormati. Si ko contoh mah, awak mambuktikan dunia ko ruponyo, Pak. Namonyo buliah, Pak. Sabananyo indak. Caliak contoh, ya. Si Joko mambali kudo. Sia punyo kudo tu? Mantap. Hebat ibu bapak. Sudah tu dibuekan dek si Joko ko kandang. Kandang sia tu? Hebat. Sudah tu diagiah tali, tali sia tu? Sudah tu diagiah sipatu, sipatu sia tu? Sudah tu diagiah kacamato, kacamato sia tu? Lah baliak. Nan mambuek kandang sia? Nan mampunyo kandang sia? Lah baliak. Nan mambali tali sia? Nan mampunyo tali, tali sia tu? Siko dimakan nai awak. Nan mambali si Joko. Tu baa kok kudo punyo? Mambuek kandang sia? Sia punyo kandang? Kandang sia tu? Kandang Joko, ha? Awak lihat tu. Kandang Joko. Ah, artinya apa, Joko? Kau nak bahasa Indonesia apa? Kau benar-benar saja. Nyo dikecekan nyo buliah kandang kudo. Katolah kandang kudo, katolah sipatu kudo, katolah tali kudo, katolah kacamato kudo. Tapi pado nan sabananyo, kudo dan semua yang ado di kudo tu milik si Joko sadolah. Tapi kalau disabuik kandang si Joko tu buah bunyi. Karena disabuik tetap kandang kudo. Nah, sabananyo kudo itu kandang-kandang siapa itu? Coba kau pakai apa? Manjadikan awak sia? Magiah razaki baistri sia? Maagiah baranak baistri sia? Kecekanlah harato awak, kecekanlah taranak awak, kecekanlah pangkek awak, kecekanlah istri awak, katokanlah harato awak, pi kecek ati awak, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi. Nah, ma nan punyo awak? Ajo nan punyo ajo. Bahasa Inggrisnya tu ajo. Sabananyo ndak ado urang Sirinjang tahu juo ajo. Urang Minang tahu juo ajo. Ajo tu yang kadang pada awak. Lihat ado punyo tu. Amak, lihat ado punyo, Mak. Yo bana lah ko. Kok mau mintak dalam ameh awak kini, Pak? Kok yo ndak punyo awak, kumpua dalam ameh rokok. Ambo bangun pondok pesantren di Pasaman Barat ni, Bang. Kalau ameh ini mau ameh sorang salasai. Cameh awak dak? Cameh awak. Yo bana lah, pambuka sumpah puasa lah. Cameh, cameh. Nah, artinyo apo, Bang? Artinyo, bapak-bapak, ibu-ibu, sanak, saudara. Artinyo di dunia ko kito hanyo manyabuik, yo, Pak. Punyo wak, anak wak, istri wak, pangkek wak, harato wak. Sebenarnya, semua yang wak kecek punyo wak tu, arih wak akui di hati wak, semuanya milik la ilaha illallah. Baru tanang jiwa, Ustaz. Tapi kalau punyo awak, raso ilang harato panjang mancari dukun, sampai ka malalak mancari dukun. Harato lah ilang, dukun tu bayia lah. Tu namo tu kecek urang Piaman, samo jo siko je. Awak lah jatuah di tampan elok dek je. Lah jaleh kahilangan, ah, baliak lo sampai lo kanai baliak. Pakai lo, pakai piriang. Piriang tu pakai aia dalam, dilayang limau. Tahan kecil atau lo. Piriang ko baraia lah, Ibu. Ti layang limau. Takok ibu, limau tu aniang je apo manggarik, eh? Tu garik aia lah, memang. Kok dak ado aia layang, aniang je. Kok diisi aia layang, eh, apo limau, limau. Wah. Oh, tahu ke? Urang mana apa kalau baru saja. Iyo. Pangalaman. Oh, kahilangan, pai dukun, tambah lo siriak ciek lai. Abih ko dikecek dukun tu, ah, ko ndak jauah lah linggang di katiak ko doh. Kalau model itu kecek, ah, tu lah dunsanak awak tu lai. Ndak jauah lah itu, tu lah dunsanak tu, Pak. Ko ndak ipau, ah. Ndak kakak awak, ndak mamak awak, ndak bapak awak. Kok ndak minantu awak kecek, eh? Ah, tibo rumah di salam, Bagindo. Ah, kata, takana ado awak kok Bagindo karajo nan punyo awak. Tu mah kapuak. Karano punyo amak, eh. Amak lah tuo kan, eh? Astagfirullah. Wallahi, itu lah dipikia. Kok akidah je, Bang. Ajo, ajo banyak. Iko akibat apa? Akibat maraso awak bana punyo rasonyo, harato ko awak mamiliki rasonyo, istri ko awak nan punyo rasonyo, anak ko awak nan punyo rasonyo, pangkek tu awak nan punyo rasonyo. Sahingganya, kalau bapisah jo awak, paniang awak dari bapak ko. Tapi kalau akui, ini milik Allah, indak buliah surat padi, surat bilah dalam buku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Kalau model itu kaji paten-patenan bae. Baa ka tanang dek tongko. Sabanyak tu modalnyo patangguang kuat. Ustaz, mukasuik ka sampai di amal pacah pitih lah abih. Jo surau-surau musajik ge lah diagiah sadakah, oh, keramik atau pasi. Ah, sudah pamilihan diapuih keramik tu dia. Tadi sadakah sajik jo surau lama tu dia nak berpisah surau. Karpet diapuih dia. Sudah, kau jadi timo je. Kalau ka masyarakat tu, urang ni kan manang. Kok ka kalah doh, calon masyarakat ni, tak puik, tidak puik dia. Ah, kecek malaikat, malaikat lah tunggu. Ini dulu mah. Mau japuik urang lidah namo itu kan. Apo permasalahan iko? Permasalahannya ndak menerima yang diberikan, yang ditentukan oleh Allah Subhanahu. Sabananyo rumus hidup bahagia tu mudah sabananyo, Pak. Awak cari kekayaan supayo sanang, kecek Bapak. Awak cari pangkek supayo sanang, kecek Bapak. Awak cari kecantikan supayo bahagia, kecek Bapak. Kiro cari bahagia tak sesusah itu. Caro bahagia tu gampang bana kiro, Pak. Orang yang berbahagia itulah orang yang suko dengan Allah. Cubo contoh siko. Awak kalau sakik, Bu, sia manyakikan? Allah manyakikan urang? Ah, pasti awak suko. Kenapa? Sabab Allah manyakikan. Awak kalau bansaik jo miskin, sia mambansaikan, Bapak Ibu? Allah. Pasti awak suko, sabab Allah mambansaikan. Nan indak awak suko tu, kenapa? Awak manggaleh, dek paja ko manggaleh, ndak tajua manggaleh urang. Ah, itu lah masalah. Sajak inyo mambuka anu, awak manggaleh nasi, anu manggaleh nasi, weh. Awak 8.000, anu 3.000, weh. Anak kau bini gua, ya. Awak buka serba 8.000, dia serba 3.000. Anak ka dapek dibayar 3.000. Ah, yo pindah urang baliak ka situ. Ndak takana ado pahala Allah yang menentukan seperti ini. Sahinggo urang tu mambuka sampai tu, Pak, ndak bantu urang nampak di dunia, Pak. Kenapa? Sabab taraso inyo, gara-gara itu inyo dak jual. Ini permasalahan apa? Kalau ndak beres jo rukun iman yang keenam, qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kadar baiak, kadar buruak datang dari la ilaha illallah. Onde dunsanak, kalau Allah nan mandatangkan, apo nan ka awak upekan? Apo nan ka awak saru-saru? Apo nan ka awak banihan? Cubo kito bayangkan suruik kito salangkah, Pak. Dulu kito indak ado, Pak. Begini. Dulu sama sekali tidak ada. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi tur." Kenapa manusia masih malas berhadap kepada Allah? Padahal wa kuntum amwata, padahal dulu kamu tidak ada. Kok Pak, kok nak dulu? Galak, eh? Iyo, jan mangilo pakai. Dulu lah ado. Ah. Yo, kini lah ado, Pak, kan? Ah, cubo jawab Bapak Ibu. Dulu apak ko ndak ado doh. Kini lah ado. Sia ado? Ah, Tuhan. Allah yang maadoan, iya. Kok disakikan, disakikan Allah. Kok disehatkan, disehatkan Allah. Kok kayo, dikayokan Allah. Semuanya bisa mambuek awak takana Allah, Bu. Awak dulu mudo, kini tuo, takana awak dituoan Allah. Ndak tuo surang ni, Pak. Cubo Bapak Ibu, dari ndak ado, dari tidak ada sama sekali kamu. Kito ini ndak ado. Dengan setetes air yang sangat hina dijadikan segumpal darah. Dari segumpal darah dijadikan segumpal daging. Dari daging dijadikan tulang belulang. Dari tulang dibungkus dengan daging lagi. Sebelum ditiupkan roh dari Allah Ta'ala. Jadilah awak manusia, hewan lunatik, hewan yang bisa bicara, namonyo manusia. Dari ndak ado, kini lah ado, disuruah Tuhan manyambah Allah, ndak lo amuah, ah, kama pai. Urang siko elok-elok tu kasa kaji, urang tu lah ado. Lamo ndak lah, mungkin sakik ati. Kok panjang ko sasakali kamari kaleh-kaleh. Ambo ngajak kito bapikia, sanak. Kok banyak urang manyasiat, di YouTube banyak, di Facebook bisa langsung, di YouTube bisa langsung. Tahukah Bapak Ibu, semuanya Allah berikan. Apo alasan manusia kini maleh ka masjid, maleh solat, maleh sadakah, maleh baca Quran, maleh solat? Semuanya Allah penuhi. Ingin oksigen, di mana saja oksigen ada. Minum air di mana saja ada. Pokoknyo rumus Tuhan tu lah, apo nan paliang paguno di awak, itu nan paliang murah didapek. Tu caro Allah. Apo yang paliang awak butuhkan di dunia? pado ameh, murah dapek bareh pado ameh. Taruih ciek lai. Ma yang paguno dek awak bareh pado aia? Paguno aia. Ma nan murah dapek bareh pado dapek aia? Murah aia. Kok mau contoh ini? Kok mau deh, Pak? Ambo deh, kok kan bahasa Minang, mana dah aia, sabar aja dulu. Bareh ko, ko, salamo haji ko, ko ado ko, ado sate, ado nasi goreng, banyak pun. Pi payah kiro ko. Pi kalau awak aia, aia butuh pado bareh. Kalau nasi, tigo kali sahari makan, payah acok ko. Kalau aia nak, acok, sadang haji, Allah jawab, Bismillahirrahmanirrahim. Balasan tiok Tuhan yang baco. Sadang mangaji, takana minum, ado aia. Sudah mangaji, biko litak paruik, nan katuju, pai ko, ka baliak sapu buah lah. Ado nasi goreng, sate, oh, calele, calele tu apo? Calele. Ah, murah aia. Nah, iyo sadikit lai. Mano yang paguno dek awak aia daripado angin? Mano paguno, Mak? Angin. Ah, mano maha aia pado angin? Mano murah dapek aia pado dapek angin? Murah dapek angin. Angin dak ambiak-ambiak itu. Pai awak ka Karambia, ka Karambia manjek awak, angin pai lo situ. Kalau aia bawa tu. Awak manjek durian, aku aia sabotol ka siko. Tapi kalau oksigen ado masuakan ka dalam plastik. Pai awak ka Karambia manuruik lagi. Pai ka dalam kamar, pulang ayah anda awak, tunggu lah, angin lo cukuik lah, awak siap ada. Masuakan kamar, ado lo oksigen siko, Mak. Model tu Allah manyiapkan kito. Model tu Allah memfasilitasi hidup anda. Model tu Allah memenuhi seluruh kebutuhan anda. Apa alasanmu subuah mako ndak jago? As-salatu khairum minan naum. Sumbayang tu rancak pado lalok, tigo kali baco. Kadang-kadang ayam nan malolong kukuah. Ayam. Mas, kau tahu ayam? Kau di kampung, ayam kau kukuah ayam. Dah. Bakukuah ayam basiang tarang, nah, jawabnyo. Ambo yakin, Bapak Ibu, kalau ibu lalok jam 8, jam 9, jam 10, jam 11 pun lalok, 11, 12, satu, duo, tigo, ampek, limo, lah 6 jam. Ambo yakin, Pak, kukuah ayam sanggup manjagokan. Apalagi kini, kampuang awak lah pakai mercusuar sadolah, lah pakai mikrofon, lah pakai speaker aktif. Jam 4.30 baru, Pak, lah mangaji urang. Tadi urang mangaji tenda, apo namo? Yo, suaro jadi lah, Pak, sinar, Pak. Bid'ah ni, bid'ah lah, kan ado duo tolong tu. Kok bid'ah ni, kecek bid'ah lah. Bid'ah tu, yo, bid'ah, tapi dio bukan dulu. Tapi dio biar mampakai tu manjagoan urang. Ambiak nan positif, Pak. Jan nan negatif tadi. Kok ini lah panjang, Pak, ado sajo Wahabi masuak ka Indonesia, Pak. Sadoyo haram. Badoa sasumbayang haram. Zikir tahlil haram. La ilaha illallah dibaco urang haram, kato. Ndak dalam bacaan tu, Pak. Cubo pikia jo naluri, ndak usah jo kaji lo, Pak. Ndak usah jo Quran jo hadis, nan dibaco urang, la ilaha illallah, la ilaha illallah, haram, kato. Kok awak Tuhan tu dicakiak je tu.